Tamoni bagwi opposition ni MLA rok o swkango 7 July 2023 o assembly o amtwi khe table saka kalaina nangkha je raida no swbaiwi. Hwnkhe norok muitu tongna thangnai assembly ni adhiveshon cholimani. Aphuru khoroksa legislative member BJP ni Jadav Lal Nath mungwi bo ah jagao hamya video naiwi manjakmani. Amono twino je opposition o tongnairok kok tisalaikha bini legislative member tongmani amono suspend khlai rwnani bagwi. Suja kok bai sana thangkha khe bini MLA ni pod tongmani amono suspend khlai rwnai. Norok jotono nukha, nong media ni bisingtwi Jadav Lal Nath Tripura Bidhan Sabha bisingo achugwi blue film nai norok abo nukha. Abono jodi blue film hin saka onek borok chajakya wngnai. Nil chhobi hino Bangla bai. Eker por ek bo scroll khai nai tongo hai. Ebong speaker tini porjonto Jadav Lal Nath ni biruddhe kuno action nahaya. A video naimani no kebengwi kok sawi swrapsa jorani bagwi suspend khlai tonijakha opposition ni MLAs rok. Sabo sabo suspend khaijakha hwnkha khe kisa jorani bagwi CPM ni Narayan Sarkar, Congress ni Sudip Roy Barman, Tipra Motha ni Brishaketu Debbarma, Tipra Motha ni Nandita Reang, Tipra Motha ni Ranjit Debbarma. Hwnkhe tei kaisa tabuk taklai bisini Tripura ni total budget 27,654.40 crore. Omoni bising TTAADC o khai total rang 2% se budget phaio. Bubagra bo o kokno sao, TTAADC o 75% land tongo, tei state population bo 35% tongo. Hwnkhe tani bagwi 2% ba o jagao fund sokpaina nang. Omono kaisa reason je chwng tamoni bagwi Greater Tipraland nang chini Tiprasa dopha mwthangjaknani bagwi. Khulumkha, tinini video amswkno wngsitung. Norok o video no chajak khe like khaidi tei comment khaidi, nongni bwkhani kokrok share khaidi. Tai ani Facebook page no bo follow khaidi, description o link rijak tongo. Amswkno hambai.